everything else that looks like the former deputy president shall be dismantled in the EFF and then gotten rid of with immediate effect. Inkokheli ye-EFF uJulius Malema ufunge wamunqintupha ukuba uza kusiphula nengqambu umzila kaFloyd Shivambu kulo mbutho. Bakhalela ungazifumani inkonzo ezingundoqo kumasipala wesithili OR Tambo abahlali baseSajonisi eMpuma Koloni. Bhotani Mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Uhlabe khangela uJulius Malema ecimeni umzila kaFloyd Shivambu ngokuphathelene ne-EFF. Inkokheli ye-EFF ithi iziva incatshiwe nguShivambu nobeke phansi kwi-EFF. uMalema ucime yonke into ephathelene noShivambu kuquka neofisi yosekela mongameli kweli qela. Ukanti ke apha estudio sinentatheli yezopolitiko uSamkele Maseko noza kusichubela banzi ngalomba. Samkele siyakwamkela. Uthetha ukuthini umnumzana Malema xa esithi uzive encatshiwe nguFloyd Shivambu? Uthatha ukuthi ubona ngazo ukuthi umnumzana uShivambu uthatha umbese wawuhloma emhlani kuyena ngokuthi ashiye leli qembu layo iEFF aye kwiqembu layo loyengumongameli wezwe uJacob Zuma iMK Party. Ubona engazi ukuthi uFloyd Shivambu udicelele phansi wonke umsebenzi asebewenzile kuleminyaka eyishumi nokuqala eminyaka e11 soloke yasungula lenhlangano yeEFF ngawo unyaka ka2013 beyisungula emva kokuthi kubulawe abasebenzi eMarikana. Ubonakala ngazi ukuthi uFloyd Shivambu umvikele kwizinto eziningi esolakala ngokuthi uyabandakanyeni ekubulaweni kwengane wayengunobhala jikelele weEFF uGodrich Gadi. Umvikele kwizinto eziningi futhi nezithinta izizimali nezithinta inkohlakalo ezithinta ibhange laseVBS. Ingaba oku kuthetha ukuba kuqala kwemfazwe phakathi kwalamadoda amabini? Into ecacile ukuthi ngenkathi bephumela edlangaleleni kulesa sithangamse indaba beyokhuluma ngokuthi uShivambu umbhalele incwadi wasula eqembini umzwile umnomzana uMalema ethi akazange yena ambhalele incwadi uFloyd Shivambu eyamkela incwadi yakhe yokuthi angeke abuvuselele ubulungu beqembu kodwa wasuka esifundazweni saseLimpopo ePulokwane ekhaya la ekade ekhona wasuka weza eGoli azohlangana naye uShivambu emzini wakhe wambuza ukuthi njengoba ungeselona ilunga la iEFF angisayena kumongameli wakho kumele ungitshele iqiniso lonke ukuthi ngikwenzeni Floyd Shivambu. Uthi umnomzana uMalema uFloyd wathi hayi awenzanga lutho isinqumo nje ngisithathile ezepolitiki. Umnomzana uMalema wasathi hayi ke akamkholwa uFloyd Shivambu waze wamqopha nangayeke umakhalele khukhwane wakhe ukuthi kuze ngelinye ilanga mayiphumela edlangalaleni uShivambu ethi khona into engahambanga kahle kena naye uJulius Malema uyokhipha nje lobo bufakazi ukuthi ngaqopha na i-recording ayikho into wayisho ngalela langa ngikubuza kwakho ukuthi ngikwenzeni ukuze usule kuleli qembu leEFF ngize ngakutshela ukuthi angikukholwa. Ingaba elinyathelo lokugrogrisa ukugxotha nezinye inkokheli kulombutho lithetha ukuthini ngoba unkokheli bukaMalema? uMalema umholi ongaxoli kalula kuyona inhlangano yeEFF mawubheka nje umlando wakhe suka kuyona ekhosasi eya kwi-Youth League umuntu ongaxoli kalula ubheke izinto aseyishilo ngalo wayehuhlalo weEFF esifundazweni saseLimpopo uJosi Buthane nabo bonke abanye abakade bemgwaze ngombese emhlani. Ikona kuyatshengisa ukuthi ungumuntu ongaxoli kalula futhi ungumuntu olibambayo iqhubu. Siyazi keke ukuthi eyakhe noFloyd Shivambu iqale ngokuthi hayi abafuni iphumele edlangalaleni ibe yimbi. Iqale ukuba yimbi ngenkathi uFloyd Shivambu ngentatha zasekuseni nje akhipha istatement kwindawo zokuxhumana phecelezi uInstagram lapho asho khona ukuthi uthathe isinqumo esiqine kabi nesinqumo esiright ukuthi ahambe esiqotho ukuthi ahambe eye kwiqembu layo iMK Party. Lokho akuhlalanga kahle umnomzana uMalema uphinde wagxeka wahlaba wahlikiza futhi nakodokotela uMbuyiseni Ndlozi engabashongo ngamagama nabo ofana Mukwena nabo abanye abaholi beEFF abaqavile ababonakala benentshishakalo eningi nabalandeli abaningi kwindawo zokuxhumana ezifana noX noFacebook kodwa abathule njengoba umnomzana uShivambu ehambile kuleli qembu wathi labaholi badidekileke ukuthi bayi EFF phakathi nosuku ebusuku bayi-MK wathi kumele bephume behambe manje ngoba bayatshengisa ukuthi bona bayababeke isibhamu ekhanda kwabaholi beEFF ukuthi mabengakhethwa kwinqunquthela esithathu yeEFF ngoDisemba njengabaholi abaphezulu baleli qembu bazohamba beye kwi-MK uJulius Malema abahambe manje. Okwagqibela Samke ingaba
konke okukwenzekayo kuthetha ukuthini kwikamva le-EFF nanjengoko lo mbutho ujonge kwinkomfa yonyulo kwaye usenoqhuba njani lo mbutho nakunyulo luzayo lomasipala? Iqiniso nje elimsulwa silibeke njengoba liyilona uJulius Malema i-EFF iwuyena. uJulius Malema uyi-EFF. oFloyd Shivambu beyabantu nje abakhona ababona abantu bamasebe. Mawubheka uJulius Malema uyena oya emasebeni abantu beza kwi-EFF ngoba bethanda ngendlela uJulius Malema akhuluma ngayo namaqiniso awashoyo ngokubona kwabantu kakhulukazi kwizinto ezithinta umnotho waseNingizimu Afrika. Lokuhamba koFloyd Shivambu noMbuyiseni Ndlozi yize nabo benabo abalandeli kodwa bangase kuthiwa bayehlisa i-EFF bangayehlisa ngama% amabili noma amathathu kodwa i-EFF uJulius Malema uyi-EFF singakubeka nje kanjalo. Sibambe ngazibini kwesamke. Ziphanzile inzame zikaGqirha John Hlophe zokufikelela buqu kwinkundla yomgaqo siseko ngelixa wephikisana nokuguzulwa kwakhe. Le nkundla kuyoyona iphezulu kwilizwe ngokubanzi ikhuphe umyalelo namhlanje ofumanisa isicelo sikaHlophe singenokwazi ukuqwalaselwa ingakumbi kungavulwa ngatyala elijoliswe kule nkundla kubafumani ukunqala ngqo kule nkundla. Umongameli wejaji waguzulwayo ubhenele kwinkundla yomgaqo siseko ngoJanuwari ukuba iqwalasele umba uguzulwa kwakhe ngaphambi kokuba indlu yowiso-mthetho ivote ngesininzi ukuba makaguzulwe kuluhlu lwezobulungisa. uHlophe ucelele nkundla ukuba ikuthathe ngokungekho mthethweni ukungasekwa kwemiqathango yokuguzula ijaji. Uhambise wathi le nkundla mayisibekele bucala isigqibo sekomiti yezobulungisa sokudlulisela lomba kwivoti yendlu yowiso-mthetho. uHlophe ukwacele inkundla yomgaqo siseko ukuba iyalele ipalamente ukuba iseke imithetho elawula ukuguzulwa kwejaji equka uphando olugqibeleleyo nomntu oza kukhokhela ubungqina kuquka namangqina ukuze ijaji echaphazelekayo inikezele ngeenkcukacha zayo kule nyewe. Abahlali baseSajonisi eMpuma Koloni bathi abazifumani inkonzo kumasipala wabo wesithili OR Tambo. Abahlali belali iManaleni, Nyazi, Inkweza neMdeni bathi zange bawabona amanzi acocekileyo uqala ngo-2005. Basebenzisa imithombo nemilambo ukufumana amanzi. Ukushokoxeka kwezindlu kuyabathwaxa abantu abangathathi ntweni. Uninzi luhlala kwizindlu zodaka bambi baxinaniselana kwigumbi elinye befikelela kwishumi ngokwenani. Yinzukazi ke ukuzoza amanzi acocekileyo kubantu bakwilali yaseManaleni baxhomekeke kwimithombo okufumana amanzi wokusela nawokuhlamba. Maxa wambi yoma nko imithombo kunyanzeleke ukuba babhenele kwezinye ilali. Iphulo lokugqibela lamanzi labashiya bengenamanzi inyanga. We fetch water in Mzimvubu and travel 7 kilometers. And it's a very steep slope. We all come to this water spring. Even cattle and pigs drink from this spring. Amakhaya ajongwe ngabantwana ikakhulu aqhoqwa lushokoxeko lwezindlu. Basixhenxe abantwana abahlala bodwa kuloronta. Umama uMakhimbali Mbangushe ngomnye wabahlali abathwaxwa linxele likaGezekile. Impazamo eyenzeka kwisazisi sakhe yamthoba iminyaka yathi uminyaka i57. Lokama abamelwane besithi wazalwa ekupheleni kweminyaka yo1940 akazazi ke yena ukuba uneminyaka emingaphi. I don't get the elderly social grant. I depend on people for food, and if they are unable to help, I go to bed hungry. My identity number is wrong. Abahlali babongoza ungenelelo bathi iyababhuqa inhlupheko. Umasipala wabo uthi uyazazi ingxaki zabo zamanzi kwaye ubakhela idama. The community of Manaleni will be able to receive clean drinking water once we have completed the Port St. John's regional water scheme, which is currently under construction. Ambalwa amakhaya afumene izindlu zethutyana. Isebe lozinziso loluntu lithi liceba ukwakhela uninzi lwezilali izindlu.
Uluntu lwasekuvukeni eMnambithi KwaZulu-Natal luthi lunethemba lokuba iphulo lequmrhu lamanzi lasekuvukeni liza kuyiqala intsindabadala yamanzi eqenqgeleke iminyaka elishumi ngumngeni. Umphathiswa obambiswano ngolawulo Mnumzana Velenkosini Hlabisa utyelele iqumrhu eligqithisa amanzi lasekuvukeni nathe liza kwenza umahluko lakugqiba. Ilali yasekuvukeni ithe qelele kunedolophu isekwe emaphandleni yaseLadysmith KwaZulu-Natal, yenye yendawo eziphansi komasipala wesithili waseThukela esajijisana nenquliqhu yokufikelela emanzini acocekileyo. Amalungu asekuhlaleni avuka ngentseni ukujongisa umbombo kwiqula abazenzele lona phambi kokuba lome. Eliqula lisetyenziswa ngabantu abangaphaya kwama800. Ngamanye amaxesha bathi baphela bexabana bodwa ngenxa yokunqongophala kwamanzi befikelela kuphela kwesi sichenene sikweliqula. Ayisekuyisikhathi eside kakhulu sisokola siumphathi wasemahlabathini. Engicabanga ukuthi khona nezingane eziyoqeda isikole nje ingakaze ziwabone. Kusho ukuthi nje ukugcina kwawo nokuthola lelo consi lelo ngiyacabanga ukuthi kwaku2014. Urhulumente uzisa izicwangciso zequmrhu logqithiso lwamanzi lwasekuvukeni njengesisombululo kwaba bahlali, kodwa usodolophu wesithili saseThukela uNtando Yenkosi Shabalala uvakalisa ngelithi umasipala udinga i3 billion rands ukunikezela ngamanzi kubahlali. Imali esisicelile beku30 million rand ukuthi yenze lo msebenzi. Usudoba semaphethelweni nje madosi. Sifisa ke ukuthi bonke abantu bawathola amanzi. Nakuba kungeyona inhloso yethu ukuthi zithi isuka kuthiwa abantu abawafaka izindlini amanzi, kodwa kuvele sebewafaka. Banamapipe adonsela amanzi ezindlini zabo. Asizukusho ukuthi abawakhiphi, kodwa okwethu sivele sakhulisa umthambo. Ukanti ke umphathiswa obambiswano ngolawulo uVelenkosini Hlabisa ukhuthaze umasipala ukuba basebenzise iagente yokuxhasa izakhiwo zophuhliso ukuba yelule isandla apho inako. Uthi eliqumrhu lamanzi lilindeleke ukuba ligqibe kwinyanga yomdumba ukutsho ngoFebruary wonyaka ozayo. Sinamkele kwakhona sikwabulisa nakwabo basandile ukungena. Usabukela indaba kwijelo iSABC1 zisiza ngqo kukomkhulu leSABC eGauteng. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukele ucofe ulike sibongoza kanjalo ukuba ukamcofa usubscribe wenze njalo. Ukanti ke ngoku masiphinde silume kwinqaku lethu eliphambili. Uhlabe ekhangela uJulius Malema ecimeni umzila kaFloyd Shibambu ngokuphathelene ne-EFF. Inkokheli ye-EFF ithi iziva inqatshiwe nguShibambu nobeke phansi kwi-EFF. Malema ucime yonke into ephathelene noShibambu kuquka neofisi yobusekela mongameli kweli qela. Abahlali baseMthatha baquthaquthana nonqevu abafuna imali ngenkani nabayibiza njengokuyokubakhusela abahlali kunye noosomashishini. Oku kuvakaliswe kwimbizo ebibanjwe nomphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu. Ikumkani yesizwe sabaThembu ukumkani Buyelekhaya Dalindyebo ubambe intlanganiso nabahlali namhlanje. Ngoku ke masiqhagamshelane nentatheli yethu uFundiswa Mhlekude ehamba nomfoti uLwandile Mbulali. Siyakwamkela Fundiswa kwaye sibulela nangexesha lakho. Tyebisele ukuba kanye kwenzeka ntoni kulo mmandla. Enkosi Nobathembu sikwisikolo ngoku iLaphumikhwezi Primary School apho ukumkani wabaThembu uBuyelekhaya Dalindyebo ebebambe intlanganiso nabahlali. Sesinye sezikolo esithe kwafika abahlali kuzo ezikulo mmandla waseMthatha West. Apha kwesisikolo saseLaphumikhwezi bebefuna ukuba kuhlawulelwe le tower elapha emva kwethu abathi yeyenkampani zonxibelelwano eziqeshileyo apha ezithi batale ngokuba lapha kwayo imali apha esikolweni, so bathi bafuna lo mali ingene kubo bengabahlali. Bayile ke nakwesinye isikolo ekuthiwa yiSinolwazi nalapho baye bathi bacela ukuba babe ngamalungu ebhodi elawula isikolo, kanti nakwesinye ekuthiwa ibambanani bafikile aba bahlali bathi bafuna kuhlawulelwe enye ithawa ekwanjengale efanayo.
Fundiswa xa ke ngoku abanqevu befika ungenamali kuye kwenzeke ntoni? Aba bahlali bathi banyanzelisa ukuba kufakwe kubo le mali bade baqhwaba nangempama isekela nqununu. Yilonto ke ngoku namhlanje ikumkani ithe mayize izokhalimela lo mkhwa umbi nesebe lezemfundo belikhona apha namhlanje nabahlali baseMthatha West oquka iMandela Park, iChris Hani Park kunye neSlovo Park bebephume ngobuninzi babo beze apha kwesi sikolo. Kodwa ngoku make sithethe nomhlali malunga nale ntlanganiso yanamhlanje Shakes. Namhlanje abahlali bayoyika abahlali ukuthetha mandiqale apho nje ucinga ba le ntlanganiso yanamhlanje izawuba neziphumo ezihle. Mandibulele kwi-SABC. Le ntlanganiso izaba nazo iziphumo kuba ke ukumkani uthethile and ukumkani uziswe into bangabana abahlali bekhala kuye. Sisizwe sabathembu. Whoever ohlala apha kwecala ungumthembu. Kuba ke yilento ezengokwakhe nje into bangabana azoxelela abahlali into bangabana yena engukumkani wabathembu ukhalimela zonke izinto zenzekayo zingalunganga kuba iyona nto ebalulekileyo ikamva labantwana lixhomekeke emfundweni. So zezilonto libangantwa ndithi hayi yona le intlanganiso ize kunye nento abantu kudala beyilangazelela. Uthi ukumkani ngomso lo usayo abafundi mababe belapha esikolweni ucinga mhlawumbi luzoba khona ukhuseleko ukunqanda ukuba kungabikho ukulwa? Luzaba khona ukhuseleko kuba kaloku zikhona i-law enforcement officers ezizawuthi zincedisane kunye nesebe lezemfundo sizomonitorisha ke ngoku kunye lento leyenzekayo apha kwesi sikolo sikuso ngoku kangangento bangabana nokumkani uthembisile into bangabana uzabe lapha ngomso. Masithethe Shakes ngomba wosomashishini abavalayo ezinye zevenkile zabo ngenxa yokuba befunwa le protection fee. Yona yinhlungu lena uzanayo kangangento bangabana ilebe ndike ndayitsho apha ensukwini ndisithi i-investors kuzaba nzima into bangabana zingezize eMthatha ngenxeni yalento yenzekayo. Kodwa ke ithemba lam linye siredi ngoku noko amapolisa azinyusile isokisi. So bonke abantu benza lento lena kufuneke ingulowo umuntu ayazi ba ujongene nantoni na kuba kaloku lenhlungu lena izawubangela into abantu abaninzi balahlekelwe imisebenzi. Nkosi ngumhlali lowo walomandla waseMthatha West uShakes Mbengo esitsho ke ukuba uqinisekile ukuba yonke lento izakuthi ifikelele esiphelweni nokumkani ke uthe ngomso lo usayo uzawube elapha esikolweni naye uqinisekisa ukuba abafundi babuyela esikolweni kungekudala. Masibuyisele intambo kwigumbi lendaba. Sibambe ngazo zibini kwefundiswa. Ngoku ke masithithi igxada kumagqabantshintshi ehlabathi siziqale kwisikhululo senqwelomoya saseJapan. Kulibaziseke ihambo ngenqwelomoya kwamiswa ezinye ngenxa yokulahleka kwesikere kwivenkile ekufutshane neengcango zokungena kwinqwelomoya. Bekufanele ndithathe inqwelomoya eya eOkinawa ndibambe edlulayo. Kuphazamiseke inqwelomoya ezingama-36 kwalibaziseka 201 de kwafumaneka isikere ngumsebenzi wevenkile. Qaqatha qelele kumbindi wePeruvian Gulf. Umkhosi welilizwe ngokubambisana nosemelika bebevavanya inqwelontaka zomkhosi bechambaza ukuphendula kwiintshukumo zomkhosi waseNorth Korea. Xa siqwela ingqokoqo, idyunivesithi yasePeru iphumelela ukuzalisa itakane ngokuciywa kwezicubu kungakhange kudibane inkunzi nethokazi lehashe.
Ya tenemos el primer resultado del clon. Uthi sikwazile ukukhulisa ihashe elindumasi ePeru ngokusebenzisa izicubu kuphela zehashe eliyinkunzi kuphela. En Perú, considerado como uno. Oluhlobo lwehashe lwasePeru luthengwa kakhulu ngamazwe anjengoSpain, iMelika naseEurope. Qongqololo. NgoLwesibini kwiveki ezayo kuza kubanjwa ingqungquthela yokuxokomezelana ngolwazi kwisininzi sabasetyhini kwicandelo ebelifudula kukhonya kulo amadoda ezoqhagamshelwano ngobuxhakaxhaka bale mihla i-telecoms ngamafuphi. Le ngqungquthela isindlekwe liqumrhu iConnecta elilawulwa nguYandisa Sokhanyile. Umxholo phambili kukudibanisa intloko phakathi kweengcali noosomashishini ngelokuphuhlisa abasetyhini nokuqinisekisa ukuba bafumana inkxaso yokuphuhlisa izakhono zabo kweli candelo. Ngoku kumagumbetho sasazo endaba masamkele umlawulo intloko weConnecta uYandisa Sokhanyile. Yandisa, siyakwamkela ezindabeni. Khawusixobise kule ngqungquthela eza kubanjwa kule veki izayo kuzabe kusenzeka ntoni kanye kanye? Kule veki ezayo ngoLwesibini umhla we-27 apha ku-August sabe sipha eSandton apho sabe sisenza khona i-Telecommunications and Data Center Summit. Le ngqungquthela izabe idibanisa abantu basetyhini, osomabhizinisi abasakhasayo, amabhizinisi amakhulu kanti nengcali ezilapha kwi-telecoms ne-data center. Injongo kukuba senze amathuba wengqeqesho, amathuba wemisebenzi namathuba for i-businesses ezisencinci zikwazi bazidibane nosomashishini aba abakhulu bazokwazi bacacisela kakuhle ukuba amathuba aphi kanye kanye zintoni ethi i-business ezinkulu zizifune. Osomashishini abasakhasayo bangaxhamla kanjani na and bangakwazi ukuba basebenzisane kanjani na nezankampani ezinkulu. Ingabathini amathuba abasetyhini kweli candelo le-telecoms? Maninzi kakhulu amathuba. Nathi siyi-Connecta nje sizezo nkampani ezithi ziqhamle kula mathuba akhoyo. So sibonile ke ngokuba kuba nzima xa sihleli pha ungaboni abanye abantu basetyhini. Sifuna baze bazofunda, bayeza ngoLwesibini bazawufunda kakhulu. Sibonile ke zikhona into ezifana no-trench mhlambi aba bantu bahumbayo i-fiber, kube khona ke ngoku ezi zethiwa zi-software i-development, zininzi kakhulu. Umuntu ozawuthi aze ngoLwesibini kulapho azawuthi afunde kabanzi apho zabe zihlalutywa, sifumane neengcali zethu zisixelela kakhulu uba kwenzeka ntoni nanga waphinda la mathuba akhoyo. Ingaba kufuneka eziphi zakhono ukuze umuntu akwazi ukungena kweli candelo kwaye ziphuhliswa njani? Amathuba maninzi kakhulu kuba ke ngoku akusanyanzelekanga uba umuntu enze njengakuqala apho kwakunyanzeleka uba makaye eyunivesithi okanye eTechnikon alinde angakwazi ukungena. Umuntu ohleliwe ekhaya angakwazi uba afunde kwezinto sizibiza njenge-online platforms. Zikhona i-online courses ke ento mnandi ngezi courses zakhoya kuba yakwazi ukuzifunda and zisebenza kumazwe ngamazwe sizibiza njenge-global certifications. So zezinye izinto sabe sithetha ngazo ke phana. Umuntu ongothi ukathi mna ndandifunde into ethile ngoku ke andinongena kweli cala noba wawenze i-course before, ikakhulu ke abantwana mhlambi abangenamsebenzi i-graduates ezisanda kuphuma esikolweni uyakwazi ukungena kweli cala ukwazi ukufunda i-courses into ezifana ne-cloud, i-5G, i-internet of things, i-software, i-coding. Maninzi amathuba and ayafikeleleka. Ingaba umuntu ofuna ukuqhagamshelana nani Yandisa angadibana njani nani okokugqibela? Umuntu ofunayo makasilandele pha kwi-social media yethu. Okokuqala aze ajonge i-WeTech Africa. WeTech is Women in Technology, kodwa ke ibhalwa ngo-WI Tech Africa. Uzabona nje wena i-pink. Ungalandela pha ungasithumela ne-email ku-marketing@connecta, uconnecta ngo-KONECTA.co.za. Kwaye ke unganilandela nami Yandisa Sokhanyile pha ku-LinkedIn naku-Twitter. Inkcukacha uzazifumana, amatikiti akhona, amathuba ahleli, abantu mabaze bazowathatha. Sibulele kakhulu kuYandisa. Enkosi kakhulu. Kamnandi into zakuthi.